Bueno, ikatúrõ jaguapýma jaha hína ñamoñepyrũ hag̃ua ñande aty ko este día. Péicha enterovéva. Ho'ysãne okápe hína, pero ápe haku asy. Eh, vy'ápe ñaĩ hína ko ka'aru. Congregación Rosario Guarani ome'ẽ enterovévape tuicha maitei ko ñande aty ko este día ñaĩva ápe ha avei umi por Zoom oĩva ñanendivéi ha YouTube rupive avei. Tuicha maitei enterovéva. Péicha ko este día tuicha la pojopy enterovévape, ñapoñepyrũ porã hag̃ua ko ñande aty ko este día, jaabríta ñande purahéi ryru, purahéi número 28. Jehová vy'ápe rogueraha nde réra ojevasa hína Salmo 15-pe. Hatã upéicharõ japurahéita oñondivéi. Umi ikatúva guive ñañembo'ymíta. Ikatúrõ. Ñañakãity ñañembo'e hag̃ua Jehovápe. Jehová nde ore Ru reĩva yvágape, tuicháte oñemomba'eguasu pe nde réra, vy'ápe ha torýpe ko este día roĩ hína kóa ko aty michĩva ápe, nde rógape Jehová, ha avei oĩ heta ore pehẽnguekuéra oĩva hógape Zoom rupive opartisipáva orendie kóa ko atýpe Jehová. Rojure pene bendición oĩ hag̃ua ore ári káda uno roĩva hína péicha rupive kóa ko atýpe, oremombaretéo, nde reikuaa hína umi ohasa asýva, isalud física, isalud espiritual-pe Jehová reipytyvõ hag̃ua chupekuéra. Rovy'aiterei hína ko este día roikuaágui kóa ko ne ñe'ẽ mba'éichapa ikatu hetápe ohekombo'e oiko porã hag̃ua ne renondépe, Jehová. Ha rontende porã de ke ne bendición rupive ikatúta rombohovái cualquier problema orejopy'asýva. Jehová rojure pende Espíritu Santo oĩ hag̃ua kóa ko conferencia ári ko este día oremboha'eve hag̃ua ikatu hag̃uáicha rojapo ne voluntad ha avei pe ñemañaha ko este día roestudiátava hína mba'éichapa ikatu rokria ore ra'y, ore rajykuérape Jehová ne renondépe oĩ porã hag̃ua avei. Heta vése rojeekivoka ha rojavy ha rojure oreperdona hag̃ua Jehová upéicha jave. Ha ore Rréi Jesucristo rupive romog̃uahẽ nde kua ko ñembo'e ha ro'e ndéve, Amén, Jehová. Ha upeichaite ko este día ñaĩta preparado ñahendu hag̃ua peteĩ conferencia neporãva. Kóa ko tema ñane conferenciante local Jesús Ordóñez, ipópe jahejáta kóa ko tema neporãva. Nepytyvõpa pe añetegua nde rekovépe? Jahejáta hermano Ordóñezpe. Y muy cierto, Jano, si la verdad nos ayuda. Bueno, y por ahí te parte, ¿no? La porandú. Pero, mba'épa pe añetegua? Porque esta gente o expresa que la verdad es una cosa de variantes y de creencias que no tiene ni pie ni cabeza, ni tampoco final. Muchas verdades. Sin embargo, vamos a tratar el tema que justamente Jesús omano vovemi he'i va'ekue Poncio Pilátope, ou hague ko múndope oikuaauka hag̃ua pe añetegua. Elee justamente Juan, capítulo 18, estas palabras que están guardadas, muy lindo en la Biblia, y vamos a ver la idea que nos da el libro de Juan, el capítulo 18, el versículo 37 y 38. He'i péicha. Upémarõ Pilato osẽ he'i, Nde piko upéicharõ rréi? Jesús okontesta, Ndéma ere che ha'eha rréi. Chéngo upearã voi anase ha upearã aju ko múndope aikuaauka hag̃ua la verda. Enterove osegíva umi enseñanza verdadera ohendu che ñe'ẽ. ¿Eh? Solamente osegíta la enseñanza, la palabra de Dios. 38. Pilato he'i, Mba'e piko la verdad? No valéi che a verdad. ¿Eh? Bueno, asegíta entonces. Ha he'i rire upéva osẽ jey umi judío rendápe ha he'i, Che ndajuhúi mba'eve ivaíva ko kuimba'ére. No encontraba nada para acusar. Así que salió a dar una explicación, quería lavarse las manos, ver qué hacía, pero no entopái, no topái. Pilato ndohechaukái oikuaaseha mba'épa pe añetegua Ñandejára Rréino rehegua, donde están los cimientos peguapýva de esta verdad que vamos a tratar en este día. Jehová, Él es el que está en el propósito de esta verdad y peguapýva los cimientos Ñandejára Rréinore, que lo vamos a ver un poquito más adelante. Sí, esa es la verdadera razón por la cual Jesucristo vino a enseñar y justamente a pagar como rescate la verdad. Y como él mismo lo dijo, por sus amigos, que en ese entonces eran los que están hoy gobernando como herederos en el reino. Jesús oñe'ẽrõ guare pe añetegua rehe, oñe'ẽkuri Jehová ha hembipotáre, pero Pilato noñe'ẽi va'ekue upévare. No, a él no le interesaba eso. Por eso en Juan 17, 17, se lo hemos leído tantas veces a la gente en el territorio, tu palabra pe añetegua. ¿Eh? Tu palabra hína es la verdad. ¿Sí? Pe añetegua jatopa Ñandejára Ñe'ẽ la Bíbliare. como bien se explica, y que pone los cimientos de la fe, la jerovia. Porque la confianza, porque jerovia quiere decir confianza plena en algo que no vemos. ¿Eh? Y está cimentado justamente en esta declaración de que Jehová mandó a Jesucristo para que se hiciera claro el propósito por el cual salvaría a la humanidad que estaba perdida y sin rumbo y esperanza, ni esperanza. ¿Mm? Ñaaprendéramo la Biblia ombo'éva ikatúta jaikuaa pe añetegua. Ha iñimportanteveha upéva ñanemosãsóta heta mba'égui. Y otro texto de cita, Juan 17.3. ¿Mm? Lo hemos leído muchas veces a la gente, ¿no? ¿Dónde está la salvación? En aprender y saber la declaración pública. Pero vamos a leer el texto que sigue, porque dice lee, de Juan, en este caso ahora es el libro capítulo 8 de Juan, Lo saco. 8 de Juan, 31 a 32. He'i péicha. Jesús he'i umi judío oguerovia va'ekuépe jupe, Peẽ pesegíramo pejapo che ha'éva, peẽ añetehápe che disípulo hína. Peẽ peikuaáta pe añetegua ha upéva ome'ẽta peẽme liverta. Entonces los judíos dicen, nosotros somos libres, ndaipóri libertad. Bueno, no entendéis tampoco la situación, como la gente en su mayoría no entendéis lo que es la libertad que se está expresando, ¿no? Liberar del pecado, las consecuencias del pecado y todo lo que trae consigo. ¿Eh? No es libertad sino más, ¿no? Así que importante enterei entonces pe añetegua ñande pe'a avei heta mba'e vaígui ikatúva jahupity pecado káusare. ¿Eh? Este es otro asunto, ¿no? Pe añetegua omosãso umi ojeroviávape Ñandejárare. Muchas personas ya fueron liberadas, como los, los cristianos del primer siglo y tantos otros, ¿no? Así que aquí comenta que antes en los tiempos ymaguare, ovende la gente, o esclavitud, o garrotear, tantas cosas feas. Bueno, esto ya no se hace más de esta manera. Pero la esclavitud no ha terminado. ¿Y cuál es la esclavitud? Bueno, muchas cosas, ¿no es cierto? Como los vicios o otras cosas que son plagas que no se pueden terminar nunca. ¿Eh? Como el comercio los maneja, ¿eh? La droga sigue en pie, cigarrillo, sabiendo que la gente se mata, se ahoga, tantas cosas malas o producidas, que bueno, la gente lo acepta porque quiere, ¿cómo es, comienza todas estas cosas que son plagas? Ombotavi. Probalo, aservita uno. No, no, probalo, que sos cobarde, probalo. No te va a hacer nada por uno solo. Pero muchos comentan ahora, yo lo probé y no lo puedo dejar. Y lo mismo pasa con la droga. Así que uno cae en la esclavitud, no porque nos llevan preso o nos atan con cadenas, sino porque uno mismo va para, por curioso o por justamente las personas no conocen en dónde se van a meter. ¿Y quién nos puede librar? Justamente la verdad. Añetegua. Justamente y ser amigo de nuestro Dios. Bueno, así está Deuteronomio 30, 19, ko'ág̃a, ko parte interesante. Deuteronomio 30, 19. He'i péicha. Ko este día amoĩ testigo ramo pe yvága ha pe yvy, amoĩ hague pene renondépe pe jeikove ha ñemano, pe bendición ha maldición. Ha peiporavo va'erã pe jeikove ikatu haguáicha peikove peẽ ha umi pene familiare. Así que está cada uno a elegir. ¿Qué quieres? ¿La vida o la muerte? No son muchos los caminos. Mokõi tape. ¿Eh? Bueno, jahechami mba'e mba'épa ikatu ñanepytyvõ pe añetegua. Bueno, acá cita un poquito las trampas, ombotavi de la gente, y que saber jehekui, esquivar, gambetear, ¿eh? Porque a veces uno descuidado también, cuidado. Y pe añetegua ñanepytyvõ pono jakyhyje ni jajepy'apyeterei umi mba'e vai oikóvare ko'ág̃a rupi. Umi profesía oĩva la Bíbliape ohechauka ko'ẽrõitéma Ñandejára oipe'ataha umi mba'e vai oĩva ko yvy ape ári ha ojeikotaha py'aguapýpe. Cita, por ejemplo, conocido el texto de Salmo 37, la liberación de las personas, nuevamente pone mokõi lado. ¿Eh? Salvación o destrucción. ¿Eh? Así que no está para mucho andar dando vuelta, ¿no? Así que entonces, jaikuaa rupi pe añetegua ndajagueroviái umi japu oñembo'éva. ¿Mm? Por ejemplo, umi omano va'ekue oho oiko otro lugarpe. Bueno, este es un poquito conocido también en Paraguay, pero zonas, por ejemplo, norteñas, a la gente le dice que acá falleció alguien o acá está el cementerio, a disparata, amigo Carrera Jape, por más valiente que sea. ¿Mm? Tiene un miedo tremendo. Y a veces había algunos que eran muy cómicos, chistosos, se usaban los zapallos, la cáscara, y le hacían ojo, nariz y todo bien, y le ponían una vela por dentro. Entonces se les llamaba la luz mala. Y cuando venían con eso, y veían, no quedaba, pero perdía todo, perdido. No sé si todavía existí, pero era muy común, ¿no? Las bromas que se hacían en el norte. ¿Eh? Así que eso fue una situación de la ignorancia, de que la gente piensa que los muertos se cambian, viven de otra manera, hacen daño. Bueno, también la verdad nos puede liberar. Hetaiterei tapicha okyhyje umi omano va'ekuégui. Sí, muchas personas todavía viven con el temor a estas cosas. Pero peteĩ tapicha oikuaáramo pe añetegua ha oñemo'ãse ramo, Ñandejárare ikatu opoi ko'ã vísiogui. Todos estos son asuntos de vicio, de la ignorancia, de todo eso, ¿no es cierto? Por eso así está en Romanos capítulo 20, Romanos capítulo 20, volvió. A ver. Romanos capítulo 8, ahora sí, porque 20 no coincidía. 20, 21 el versículo. ¿Mm? Capítulo es 8. Ahora sí. He'i péicha. Pe creación opyta ndovalevéi, péro ndaha'éi umi hénte oipotágui, síno Ñandejára opermiti rupi opyta péicha. Péro ha'e ome'ẽ peteĩ esperánsa. Ñandejára creación ndoikotevẽitáma pekádo ha ñemano poguýpe, síno oikóta chuguikuéra Ñandejára ra'y ha oguerekóta hikuái pe liverta ijojaha'ỹva. Pero no es fácil entender este texto, quizás para que nos visitan. ¿Cómo es esta de vanidad, de que la vida es como una tontería? Bueno, no es eso lo que quiere decir, sino que Ñandejára permitió que las personas en pecado, ombotaví, todo lo que sea en la vida, para liberarlos por medio de ayuda. ¿Cuál fue la ayuda? Bueno, el apóstol Pablo cita, por ejemplo, a los hijos de Dios. Los hijos de Dios fueron los discípulos de Jesucristo en el primer siglo, que muchos fueron quemados, garroteados, o se los usó para hacer antorchas y tantas cosas más que sufrieron. Pero ¿cuál fue la razón? Porque declararon la verdad. Y gracias a esa verdad que ellos declararon, que quedó como experiencia y quedó escrita, y uno de ellos fue el apóstol Pablo, que es uno de los que escribe estas palabras, porque él también sufrió mucho para dejar claro que la verdad es justamente la que va a liberar la añetegua a las personas. No ningún gobierno humano, ni religión, ni ninguna clase de ese tipo. Aquí se cita, por ejemplo, en esta revista, donde está la figura del apóstol Pablo, todo el mundo será liberado, el mundo de la humanidad, ¿no es cierto? Muchísimas personas han sufrido, cristianos, bajo la dura y totalitaria gobernación de las autoridades que justamente todavía siguen siendo malvadas, como están en algunos lugares, de persecución y hacer tanto daño porque se predica esta verdad. ¿Mm? Porque ellos creen que tienen la solución. Entonces dice, la, la creación fue sujetada a futilidad, como si fuera vanidad, pero sujetada en el sentido de darle la razón a la existencia que la humanidad tiene y liberarla mediante un arreglo teocrático fundamentado en el reino de Dios, como dijimos primero, que son justamente la descendencia de Abraham. Los 144 mil, uno, porque Jesucristo también es descendencia de, se lo menciona, de Abraham, y que son la parte que componen el reino de Dios. Ese es el medio de esta verdad y el fundamento de las cosas que se declaran públicamente. ¿Mm? No ocurrió de nuestra propia voluntad, dice, ¿no? Porque no fue la voluntad nuestra, ¿no? Que heredamos el pecado y todas las causas malas. No, no fue la voluntad nuestra. ¿Por qué? Porque nuestros primeros padres, o aquellos que transgredieron, un potabijá, sí, ¿eh? querían ser como Dios. Acá dice eso en la revista. Nosotros también vamos a ser como Dios. A elegita, ye, ye elegita esto, elegita. Sí, ¿por qué no puedo elegir yo? No, no puede elegir. Ñandejára es el único que dispone y tiene la autoridad suprema de elegir las cosas y de proponer en su propósito todo lo que él considera que es libertad. Solo el Creador puede tener libertad absoluta. Los demás, ninguno de nosotros. La revelación de los hijos de Dios sobre la base de la esperanza de que un día se volvería a dar libertad a la familia humana gracias a estas actividades que Dios propuso mediante su reino. Así que acá tenemos un cuadro muy lindo, la figura después ustedes la pueden ver en la revista, la tangá, cómo las personas tienen que salirse de tantas cosas malas para poder disfrutar en el nuevo mundo, como un pyahu, de la libertad verdadera, ¿no? Bueno, ko'ág̃a entonces aseguita otra parte. Eaprende pe añetegua ehupyty hag̃ua pe libertad añetetéva. Así que no es un asunto solo de comenzar, sino que tiene que ser un trayecto hasta el final, sea de nuestra vida ahora o sea hasta que llegue ko mundo pyahu. ¿Eh? No hay descanso para esto. Ñanembovy'aiterei jaservi Jehovápe ha jaikuaa jaikotaha peteĩ mundo pyahúpe, oĩtahápe py'aguapy ha tekojoja, según segunda de Pedro 3:13. ¿Mm? Jaikoséramo pe mundo pyahúpe, ñaaprendeva'erã pe añetegua oúva Ñandejáragui, será mucho más amplio el conocimiento. No es esto todo lo que sabemos. Y ya lee entonces contexto bíblico, Tesalonicenses, Primera Tesalonicenses, Primera Tesalonicenses, 2:13. Añetehápe upévare ore siémpre roagradese Ñandejárape, pórke peẽ pehendúrõ guare orehegui Ñandejára ñe'ẽ peguerovia upéva añetehápe ha'eha Ñandejára ñe'ẽ ha ndaha'éi kuimba'ekuéra ñe'ẽnte. Ha upe ñe'ẽ penepytyvõ hína. Juancito, me decís la hora porque yo no tengo hora acá, está parado. Gracias, Mante. Estamos en la parte final. Muy bien. Así que entonces, esta disputa que comenzó con el libro de Juan, capítulo 18, la conclusión aquí que se da, que Jesús oĩrõ guare Pilato renondépe, he'i va'ekue opavave oĩva pe añetegua ykére ohenduha iñe'ẽ. Tiene que ser el que escucha su palabra, la palabra que está escrita. Y de ese modo, entonces sí, está la posibilidad de lo que dice Lucas 9:35, que ya no nos quedó el tiempo para leerlo, fue la configuración, transfiguración que se le dio en una montaña. Ahí, tanto Santiago como Pedro y Juan estuvieron acompañando a Jesús y vieron una pequeña visión del reino de Dios. Y entonces Ñandejára le explica en unas palabras que le comenta a Jesús y a los que estaban ahí, este es mi hijo, sigan escuchándole. Y nosotros, avei, sigamos escuchándole, porque realmente Él es la verdad y Él trae la salvación. Ko'ã jepopete mbarete ohechaka Jesús mba'éichapa ojeagradese nde la nde esfuerzo ha la conferencia neporã. Péicha rupive oikuaaka porã ñande mba'éichapa hi'útil ñandéve hína ko'ã verdad añetetéva. Ha principalmente aguyje ja'e Jehovápe, porque ha'e ome'ẽ ko'ã información ikatúva oñetransmiti péicha ñandéve. Conferencia neporãva peichagua los días sábado, perdón, día domingo 18 hora oñeinvita. Pero ñanemandu'arã próxima semana ndaha'emo'ãi péicha mba'ére jareko ñande día de asamblea. O sea que asamblea oñepyrũ péicha, ojejapo jey peteĩ anuncio por no ñañeconfundíti. 9 de la mañana ñemañaha, pregunta y respuesta. Ha upéi, opáre upéa, ya ojejapótama la oración jajure hag̃ua la bendición, la asamblea jahecha hag̃ua como congregación. Jaseíta guaranípe ha oĩta avei peteĩ link umi ñane invitado español-pe ikatu hag̃ua odisfruta. Próximo domingo upéicharõ asamblea del día viernes pyhareve. Ajépa irrito, péicha hína. Eh? Bueno, aguyje enterovévape peñapysaka porãiterei ha ko'ág̃a upéicharõ jasegíta ñane ñemañaha koestediagua. Jahejáta hermano Irrito. Muy bien, bienvenido queridos hermanos ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha ko arapegua ha ñañepyrũ hag̃ua poinvita ikatúramo ñañembo'ymi ha japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 137. Ipyendáva hína Romanos capítulo 16 versículo 2 ha he'i kuñanguéra ifielva Jehovápe. Japurahéita hatã porã. Ko árape jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha número 17 ha ojapo ko porandu, Mba'épa umi sy ikatu oaprende Eunice ehémplogui? Ha jahecháta hína ko'ápe ha'épa mba'éichapa umi sy omongakuaáva imembýpe hína ha'eño, mba'éichapa ojeesforsa ha oñeha'ã ára ha ára. Ha ñanepytyvõta avei ñande ñande rembireko, a veces ñande jarekóramo pe mitã ñamba'apoiterei Ha a veces mba'éichapa pe sy ja ojepreparáma de antemano ikatu hag̃uáicha pe ogapýpe ojejapo ko'ã estudio de familia, ajépa. Así que muy bien, hermano, queridos hermanos, ñañepyrũta entonces ha pearã ñamoñe'ẽta pe Proverbio 1, 8, 9 pe ipyenda hína, mávapa omoñe'ẽse ñandéve ikatúramo? La tabla upéi Juancito ág̃a ikatúramo. Juancito oleéta ñandéve, por favor. He'i, Che ra'y, ehendúke nde túape ndekorrehi jave ha ani remboyke umi konsého nde sy ome'ẽva ndéve. Ko'ã enseñánsa ojogua peteĩ koróna iporãitereívape, remoĩva ne akãre ha ha'ete peteĩ kollár iporãitereíva ereko hag̃ua nde ajúrare. Muy bien, muchas gracias, Juancito. Ha mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ahí ñandéve? Péa ko parte, hermano Fernando. Ko artíkulope ñaanalisáta Eunice ehémplo, ha'e va'ekue Timoteo sy, ha jahecháta mba'éichapa umi sy oservíva Jehovápe ikatu osegi iñehémplo omongakuaa porã hag̃ua ifamiliakuérape, oikuaa ha ohayhu hag̃ua Jehovápe. Muy bien, gracias, hermano Fernando. Muy bien, ñamoñe'ẽta entonces párrafo 1 y 2 ikatu upearã ñahendúta ñane hermano Ubaldo Gómez. La Biblia nomombe'úi ñandéve mba'épa oiko va'ekue Timoteo ojebautisárõ guare, péro upéicharõ jepe ndahasýi ñañeimahina hag̃ua mba'eichaitépa oiméne ovy'a raka'e isy Eunice. Epensamína mba'eichaitépa oiméne ojajái ra'e umi hesa ohechárõ guare Timoteo oikeha pe ýpe ojebautisa hag̃ua. Ha oiméne opukavy ra'e ohechávo ijavuéla Loida orekoha ipópe Timoteo aokuéra. Upéi katu ojebautisárõ guare ha oikévo pe ýpe oiméne ha'éma katu la ojepytujokóva. Ensegidamínte Timoteo osẽ pe ýgui, ja noaguantavéima ha oñepyrũ hasẽ ovy'aitereígui. Upépe Eunice ohechaukuaa oipytyvõ hague imembýpe ohayhu hag̃ua Jehovápe ha avei Ita'ýra Jesucrístope. Péro oiméne heta mba'e ijetu'úva ijetu'uva'ekue avei chupe og̃uahẽ hag̃ua upe peve. Mba'e mba'épa ombohovái ra'e Eunice? Jahechamína. Timoteo tuakuéra ningo ndorekói va'ekue la mísma rrelihión, itúa ha'e va'ekue griego ha isy ha ijavuéla judía va'ekue. Timoteo posívlemente imitãite va'ekue Eunice ha Loida. Imitãiti va'ekue Eunice ha Loida oikórõ guare kristiáno, péro itúa katu ndoaseptái va'ekue upéva ha nokambiái la rrelihión. Mba'épa ojapo Timoteo ko situasiónpe? Oiméne upe tiémpope ndaha'evéima va'ekue la imitãitéva ha upévare ikatúma odesidi ijeheguínte mba'épa la ojapótava. Serápa olehíta pe itúa rrelihión? Osegítapa umi kostúmbre ha enseñánsa judía oñembo'éva chupe michĩete guive? Térãpa oaseptáta umi enseñánsa pyahu oñembo'éva chupe ha oiko avei chugui kristiáno? Porandu parte A he'i, Mávapa raka'e Eunice ha mba'épa mba'e ijetu'úvapa ombohovái va'ekue ha mba'e pregunta mba'e omongakua perdón va'ekue ha'e omongakuaa hag̃ua imemby? A ver si Arnaldo, eh, si. Eunice era la mamá de Timoteo. Muy bien. Ha mba'épa ombohovái raka'e? Omongakuaa hag̃ua imemby. Ifásilpa chupe. Mba'épa ochuka ñandéve? A ver, hermana Gladys. Pe párrafo 2-pe ohechauka ñandéve ke Timoteo tuakuéra ningo ndorekói va'ekue la mísma rrelihión. He'i ke itúa ha'e va'ekue griego ha isy ha ijavuéla judía va'ekue, asi es ke ndaha'éi va'erã kuri la ifasilpáva chupe. Upeichaite. Muy bien. Upévare pe pregunta, para, pregunta B, he'i upépe emombe'u mba'épa ojekuaa pe ta'angápe oĩva pe ko revista apére. Mba'épa ochuka ñandéve? Mávapa ko'ãva? Eh, sí, Fabiano Ayelem. Bueno, jahechakuaa pe ilustración-pe mba'éichapa ovy'a joa hikuái tanto Timoteo ha ko'ytevéntema eh, Eunice isy ha Loida ijabuela, ajépa. Jahechakuaa de que eh, tuichaiterei pe alegría, pe felicidad oñandúva hikuái ohechávo mba'éichapa oipytyvõ Timoteo-pe ohayhu hag̃ua Jehovápe ha oiko chugui Jesús discípulo. Ko'ytevéntema jareko en cuenta de que ndaifácil akue la situación porque itúa ha'e oke griego, la meta umía diferentete va'ekue. Noĩriete akue la iplánepe ita'ýra oiko chugui peteĩ cristiano, sino que oiméne oipota ra'e ita'ýra osegi peteĩ carrera universitaria, umi escuela iprestigiosovehápe Aténaspe, por ejemplo, ha ojapo otra cosa. Pero eh, isy ha ijabuela ovy'aiterei oikuaávo mba'éichapa oipytyvõ imembýpe oservi hag̃ua Jehovápe. Upeichaite, Fabián. Muy bien, excelente. Jepe ijetu'u heta hermana-pe ha jepe ombohovái hag̃ua, pero mba'éicha Jehová siempre oipytyvõ chupekuéra. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo el párrafo 3. Eunice ningo ohayhueterei va'ekue Timotéope. Ha upéicha avei ñane tiémpope umi sy oservíva Jehovápe ohayhueterei la imembykuérape. Upévare ha'ekuéra ojapose opa ikatúva oipytyvõ hag̃ua chupekuéra, ohayhu ha oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Ha Jehová ningo ovaloraiterei la ojapóva hikuái. Jehová oipytyvõma hetaiterei ermánape omongakuaa porã hag̃ua imembykuérape ha péicha oiko hag̃ua chuguikuéra Jehová siérvo. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Proverbios 1, 8 ha 9. Eh, familia Rivero Imael, ñahendúta. Che ra'y, ehendúke nde túape nde ndekorrehi jave, ha ani remboyke umi konsého nde sy ome'ẽ ome'ẽva ndéve. Ko'ã enseñánsa ojogua peteĩ koróna iporãitereívape remoĩva ne akãre, ha ha'ete peteĩ kollár iporãitereíva ereko hag̃ua nde ajúrare. Muy bien, gracias hermana Silvia, iporãiterei nde lectura. Porandu he'i ohechukaháicha ñandéve Proverbios 1, mba'épa Jehová opensa umi ermána oñeha'ãmbaitévare oipytyvõ imembykuérape oservi hag̃ua chupe. Hermano Fernando. Claro, por lo que vemos, Jehová siempre ovaloraiterei voi la ojapóva hikuái. Ajépa. Y siempre ha demostrado, y las hermanas han tenido la muestra clara de cómo Jehová ha apoyado su trabajo. Exactamente, muy bien. Ovalora ha jeva upévare he'i haguéicha pe Proverbios, jalea ko'angete, mba'épa ojogua he'i peteĩ sy ha tĩ túa. Hermana Ana. Ojogua peteĩ korónape he'i pórke opyta va'erã chupe iñakãre ha ikorasõme, ha upévare ha'e he'i la mokõivéva oreko la rresponsavilida omoĩ va'erã, pórke primerorã he'i itúva kómo kavésa, péro avei isy oguereko la rresponsavilida ombo'évo pe imembykuérape ndaipói jave itúva, o sino katu oñondivepa. Upeichaite, Ana. Muy bien, excelente. Jahechamimína el párrafo 4 ohechukave ñande avei mba'éichapa ijetu'úva ohasa jepi ko'ã ñane hermanakuéra. Oiméne niko ñane hermanakuéra heta vése opensa jepi la imembykuérare, ha okalkula serápa oservíta avei Jehovápe Timoteo ojapo haguéicha. Ha'ekuéra ningo oikuaa porã mba'éichapa Satanás múndope heta mba'e ijetu'u la ifamiliakuérape. Avei heta ñane ermána omongakuaa la imembykuéra iména rehe'ỹ, térã ikatu la iména ndaha'éi Jehová siérvo. Pór ehémplo peteĩ ñane ermána hérava Cristina he'i, Che ména ningo okuida porã va'ekue la ore familiakuérare, péro ndoipotaieterei va'ekue ambo'e chupekuéra mba'eve Jehovágui. Chemandu'a mba'éichapa heta vése cherasẽmi va'ekue ha añeporandu, Sera piko la che membykuéra oservíta Jehovápe? Porandu he'i mba'e ijetu'úvapa ohasa heta ñane ermána. Eh, familia Flores. Sí, uno podría enumerar una serie de cosas, ¿no? Pero la principal de todas es la que dice Primera de Pedro 5.8. Allí menciona enemigo, pe, diablo, Okorre hína oikóvo pende jerére. Ha'ete peteĩ león okororõva hína ha oñeha'ã omokõ oimeraẽvape. Así que todo lo que el diablo tiene a su disposición en su mundo lo utiliza contra los hijos. Así que los padres, y en especial las madres que están solas en la verdad, tienen esa gran preocupación de cuánto de lo que pueden inculcar en su mente termina realmente dirigiendo su corazón para tener una vida que sirva a Jehová. Porque sabe perfectamente que el diablo puede realmente tocar el corazón de alguna forma, como con el materialismo, con la inmoralidad. Entonces, puede terminar yendo para otro lado, ¿no? Y eso es una gran preocupación. Muy bien, Jorge. Upeichaite. Ha mba'épa he'i peteĩ ñane hermana avei, Sole, ko'ápe. Muchas madres tienen la dificultad de criar a sus hijos sin un esposo o con un esposo que no sirve a Jehová. Muy bien, upeichaite. Ohasa situación, hermano Jesús. Claro, aquí el razonamiento que hace la revista, qué importante, ¿no? Porque dice que a veces yemandu'a mba'éichapa heta vése jerasy. Porque estaba ya también como queriendo dudar, decía, al último, ¿qué es esto? ¿Será Jehová o no será? Tanta lucha, tanta pelea, por ahí lo desanimó tanto que podía pensar diferente. Pero bueno, el Paz dice que era una excelente persona, en el sentido de proveer y cuidar a su familia. Pero cuando se habló de religión, sabiendo lo que es la religión, mucha gente no quiere saber nada. Claro, no saben hacer la diferencia con la Biblia. Muy bien, Jesús. Upeichaite. Excelente. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 5, por favor. Oiméramo nde reñeha'ã hína reipytyvõ ne membýpe oservi hag̃ua Jehovápe, nde ikatu rehupyty upe méta ojapo haguéicha Eunice. Ko artíkulope ñaanalisáta mba'éichapa resegikuaa iñehémplo ha embo'e ne familiakuérape umi mba'e eréva ha ejapóva rupive. Ha jahecháta avei mba'éichapa Jehová nepytyvõta. Mba'épa jahecháta ko artíkulope? Sí, Melody, por favor. Ko artíkulope ñaanalisáta ñaanalisáta iñehémplo ha omomba'e ay, perdón, otra vez. Ko artíkulope ñaanalisáta mba'éichapa resegikuaa iñehémplo ha embo'e ne familiakuérape umi mba'e eréva ha ejapóva rupi. Ha jahecháta avei mba'éichapa Jehová nepytyvõta. Muy bien, Melody, excelente. Iporãiterei ne comentario. Jahecháta pe primer subtítulo he'i embo'e ne membykuérape umi mba'e eréva rupive. Ñamoñe'ẽta párrafo 6. Timoteo michĩetérõ guare isy oñeha'ãmbaiteva'ekue ombo'e chupe Ñandejára Ñe'ẽ. Ha upearã orekova'ekue enkuénta umi kostúmbre ha enseñánsa judía. Péro upérõ guare ha'e ndoikuaái va'ekue mba'eve Jesucrístogui. Upéicharõ jepe umi mba'e Timoteo oaprende va'ekue Ñandejára Ñe'ẽgui oipytyvõ va'ekue chupe oiko hag̃ua chugui kristiáno. Mba'érepa ja'e upéva? Timoteo imitãrõ guare ha'e ikatu va'ekue oelehi mba'épa ojapóta oaseptátapa umi enseñánsa kristiána térãpa nahániri. Ikatu ñaime segúro Timoteo oasepta hague ko enseñánsa oipytyvõ rupi chupe isy. Ha oiméne Eunice ovy'aite raka'e ohechárõ guare oipytyvõ hague la imembýpe oservi hag̃ua avei Jehovápe. Eunice réra, Eunice réra ningo ou peteĩ palávra he'isévagui oganáva térã ipu'akáva. Ha ikatu voi ja'e iguapaiterei hague, ha upéicha rupi ipu'aka umi mba'e ikatúvare ojoko chupe ani hag̃ua omongakuaa porã imemby Timotéope. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Segunda de Timoteo, capítulo 3, 14 a 15, la familia Sosa. Péro nde resegi va'erã reguerovia umi mba'e reaprende va'ekue ha reñepytyvõ va'ekue reguerovia hag̃ua, ha nde reikuaa porã mávaguipa reaprende va'ekue umíva. Ha nemandu'a avei ne mitã guive reikuaa hag̃ua hague Ñandejára Ñe'ẽ ikatúva nemoarandu rejesalva hag̃ua rejerovia rupi Cristo Jesús rehe. Muy bien, gracias hermana Gladys. Ohechukaháicha ñande segunda de Timoteo, mba'épa oipytyvõ va'ekue Timotéope oiko hag̃ua chugui cristiano? Sí, eh, a ver, hermanito. Timoteo, desde muy chiquito, la mamá le enseñó la palabra de Dios. Muy bien, excelente. Iporãiterei ne comentario avei. Sí, hermano Arnaldo. Ha ohechukaháicha ñande, ñandéve aja ko párrafo sin duda ja'ekuaa ajépa Timoteo oiko hague cristiano aja, primeramente michĩete guive isy ha ijaguéle oiko hague cristiano ajépa. Bueno ha ombo'e chupe ajépa ha con el tiempo avei oipytyvõ chupe Ñandejára ñe'ẽ ha upéi oiko chugui cristiano otoma peteĩ decisión ajépa. Así que. Upeichaite, Arnaldo. Muy bien, excelente. Ha upévare mba'ére iñimportanteterei upéi jalee va'ekue segunda de Timoteo. Mba'érepa iñimportante péva ko texto? Timoteo oĩ he'i hermana Ana. Ha iñimportante porque ohechauka entéro sýpe la ñane membykuérape oikotevẽ michĩ guive ñambo'e chupekuéra ikatu hag̃uáicha opyta chupekuéra iñakãme ha ikorasõme jarrepetíramo chupe heta vése. Upeichaite. Muy bien. Ha mba'épa osignifica raka'e pe palabra ohechukáva upépe, Eunice? Mba'épa osignifica? Mba'épa he'i upépe? Hermano eh, Mario. En el texto decía, aparte en español, dice, lo que aprendiste y fuiste persuadido a creer. O sea que no fue obligado, sino que lo persuadieron, o sea, fue convencido, él mismo tomó su propia decisión a que sí, que lo que él estaba aprendiendo realmente era la verdad en ese momento. Upeichaite, hermana Mirta. Claro, y en la traducción del nombre, Eunice significa vencer. Y ella dice que hizo honor a ese nombre porque desde chiquito enseñó a su hijo lo que correspondía a la enseñanza de Jesús y realmente él fue un buen ejemplo de cristiano. Exactamente, muy bien. Ya mañana el párrafo 7, por favor. Timoteo ojebautizárõ guare ohupyty va'ekue peteĩ méta iñimportantetereíva. Péro isy Eunice oiméne osegi avei ojepy'apy ra'e la imembýre upe rire. Por ehémplo, oiméne oikuaase ra'e mba'épa ojapóta Timoteo tuicha rire. Ikatu oime ojepy'apy oñepyrũrõ g̃uarã ijúnta vai, ha upéva ogueraha vai chupe. Ha a lo mehór oiméne opensa avei la imembýpa ohoséta Aténaspe ha oaseptáta umi mba'e ombo'éva umi filósofo. Térã ojepy'apy chupe la oipy'apy chupe la imemby oikóta pláta rapykuéri ha ogastáta umívare la itiémpo ha ifuérsa. Eunice ontende va'ekue Timotéomante odesidi va'erãha ko'ã mba'e, péro ha'e ikatu kuri oipytyvõ chupe. Mba'éichapa ojapo upéva? Ha'e ikatu kuri osegi oñeha'ã oipytyvõ hag̃ua imembýpe ohayhu hag̃ua Jehovápe ha oagradese hag̃ua chupe ombou haguére Ita'ýra Jesucrístope omano hag̃ua ñanderehehápe. Umi orekóva iména térã hembireko ndaha'éiva Testígo ningo ombohovái heta mba'e ijetu'úva omongakuaa porã hag̃ua ifamiliakuérape. Péro ndaha'éi ha'ekuérante la ombohováiva ko'ã mba'e. Umi sy ha túa oservívape oñondivéi Jehovápe ijetu'únte avei heta mba'e. Ha heta oñeha'ã va'erã omog̃uahẽ hag̃ua ifamiliakuéra korasõme la Biblia ombo'éva, ha oipytyvõ hag̃ua chupekuéra oservi hag̃ua Jehovápe. Mba'épa ikatu oaprende hikuái Eunice ehémplogui? Mba'épa ojapo va'erã kuri Eunice oipytyvõ hag̃ua imembýpe osegi hag̃ua oprogresa ojebautisa rire? Emilio o Ángela, ikatúramo. Sí, la verdad que Timoteo la isy oñeha'ãmbaite va'ekue ombo'e chupe la verdad michĩmi guive ko ikatu hag̃uáicha oiko chugui peteĩ buena persona. Pero a medida que okakuaa ohóvo ha'e heta presión oreko porque la lugar ha'ekuéra oĩháme la negocio ipróspero ha la cultura he'i oiko va'erã peteĩ estudio elevado ha upéva opresiona va'ekue chupe itúva, entonces ndaifácil hína Timotéope odecidi mba'épa la ojapótava hekovépe. Sin embargo ha'e bien maduro porque con el tiempo ha'e oikuaa mba'épa la ojapótava hekovégui, oservisépa Jehovápe o no. Ha odecidi que ha'e ojapóta la Jehová he'i hecheite ha oiko chugui peteĩ excelente persona, excelente adorador de Jehová ha upéva ejemplo ome'ẽ isýpe avei ombovy'aiterei chupe porque ha'e otoma peteĩ buena decisión okakuaapa vove. Upeichaite, Emilio. Muy bien. Hermano Humberto. Ha añetete ápe la he'i lája hína de que la crianza de los hijos, por más de que inclusive los dos oĩ en la verdad peteĩ esfuerzo ndetuicháva ha iporãiterei hína ápe jahechakuaa kua ko artículo, si bien omomba'eguasu hína umi kuña okria imena'ỹre en la verdad, realmente ápe ohechaka ñandéve de que mokõivéva oĩrõ la, orekórõ la bendición oĩrõ la congregación-pe hína, mba'éicha ikatu ñande ñambo'e pe ñe'ẽpe ha pe ñane ejemplo-pe. Ha umíva jajapo porãrõ tuichaiterei obeneficiáta la ñande ra'y o ñande rajýpe. Upeichaite, Humberto. Muy bien, excelente. Jahechamína el párrafo 8 ochukáta ñande mba'éichapa ñane rembirekokuéra ikatu ñane pytyvõ ha ajépa jamongakuaa hag̃ua la ñane familia-pe. Estudia la Biblia ne membykuéranti. Oiméramo ne ména oipota eipytyvõ chupe embo'e hag̃ua pene familiakuérape Ñandejára Ñe'ẽ. Mba'éichapa ikatu rejapo upéva? Por ehémplo, iñimportanteterei eapoja chupe peguereko hag̃ua káda semána pe estúdio de família, eñatendeva'erã umi mba'e erévare ikatu hag̃uáicha emokyre'ỹ ne membykuérape oĩse hag̃ua pe estúdiope. Ha epensa avei mba'épa ikatu ejapo enterovéva odisfruta hag̃ua oñondivéi upe moménto. Por ehémplo, ikatu eipytyvõ ne ménape ha peprepara oñondivéi peteĩ aktivida pejapo hag̃ua oñondivepa pe estúdio de famíliape. Avei, pehechakuaáramo pene família orekoha la eda ostudia hag̃ua pe lívro Jaiko vy'ápe pára siémpre! Ikatu eipytyvõ ne ménape ojapo hag̃ua umi arréglo tekotevẽva ojapo hag̃ua pe estúdio. Mba'éichapa ikatu umi ermána oipytyvõ iménape ha'éva Testígo ombo'e hag̃ua ifamiliakuérape Ñandejára Ñe'ẽ? ¿Cómo puede hacer las hermanas para ayudar al esposo? El esposo está trabajando, llega hasta tarde, o mujer ka'arupytũ, hermana Belén. Claro, menciona ñandéve que iñimportanteterei jaapoyáramo chupe eh, jaestudia hag̃ua eh, hendivekuéra, ñane membykuéra eh, cada semana, porque heta vece ñane ména omba'apo hína y bueno, no es posible que todas las reuniones se estudien como familia, o el estudio de familia mismo, o el estudio de cada uno de los hijos. Upévare, eh, cada sy ocupa peteĩ papel iñimportantetereíva Jehová renondépe y también para el crecimiento espiritual de los hijos, eh, para apoyar y para eh, empujar, digamos, el estudio de la Biblia. Upeichaite, muy bien. Cuando llega el esposo, sabemos que llega tarde, og̃uahẽvo, entonces pe tembireko jarekóma todo preparado upépe hína, entonces ya oĩma upépe no ojestudia hag̃ua. Muy bien, excelente. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 9, por favor. Oĩ heta ermána ha'ekuéramante oñenkarga va'erã pe estúdio de famíliare, taha'e iména ndaha'éi rupi Testígo térã ndaiporivéima rupi hendivekuéra. Oiméramo nde reime hína ko situasiónpe, Jehová ndoipotái ejepy'apyeterei. Ha'éngo katuete nepytyvõta, eipurúkena umi erramiénta ha'e ome'ẽva ndéve iñorganisasión rupive estudia hag̃ua ne familiakuérandi. Ikatu voi Eporandu umi sy ha túa iñexperiénsiavape mba'éichapa oipuru hikuái ko'ã erramiénta. Katuete ningo Jehová nepytyvõta avei eñemongeta porã hag̃ua ne membykuérandi. Ejerurékena chupe ome'ẽ hag̃ua ndéve umi idéa eikuaa hag̃ua mba'e mba'épa ere va'erã ne membykuérape. Ikatu hag̃uáicha omombe'u ndéve la oñandúva hikuái. Por ehémplo, ikatu eporandu mba'épa ojapo ra'e hikuái eskuélape ha a lo mehór upe pregúnta ikatu hína omoñepyrũ peteĩ konversasión oikotevẽva. Mba'épa ikatu ojapo umi ermána iména ndaha'éiva Testígo ombo'e porã hag̃ua imembykuérape? Mba'épa ikatu ojapo? Hay hermana que orekói iména ndaha'éi Testígo térã ha'eño, hermano Jesús. Sí, a veces al principio puede ser una preocupación, algo tan difícil. Sin embargo, la organización nos hace las cosas tan fácil. Y qué importante que sigamos los ejemplos. Por ejemplo, estudiamos el viernes el libro y ya nos deja una enseñanza cómo hacerlo. Y tenemos los videos y tenemos cuantas cosas que son de gran ayuda para los niños, que los entretiene. Entonces es cuestión de empezar y a veces pedir ayuda. Lógicamente que no está de más que pida ayuda a otra hermana o a alguien que le pueda dar una mano. Upeichaite Jesús. Muy bien. Ñahendumíta ñane hermana Cecilia pe avei ikatúramo. No? Muy bien. Ha mba'éichapa ñandepytyvõ avei ko'ã publicación oĩva citado ko'ápe. Jahecha mba'éichapa oĩ citado, mba'éichapa ikatu ñandepytyvõ ko'ã mba'e. Ko'ã Atalaya, por ejemplo, orekóva heta punto, soltero, michĩva, tuichávape, entérope g̃uarã. Ha entonces umi umi mba'e uno ikatu oheka, hermano Mario. Nos mostraba que en el año 2009 se suprimió una de las reuniones, que una era el estudio del libro que se hacía en casa de familia. Entonces, aprovechar esa noche para hacer la adoración en familia. Y da distintos consejos, distintas ayudas, cómo están formadas las familias. No daba la sugerencia que hay que estudiar perspicacia, sino que decía, por ejemplo, con chicos chiquitos quizás puedan leer relatos bíblicos, escenificarlos, podían hacer de esa manera el estudio, la adoración en familia, o daba consejos para hermanos que están solos, viven solos, distintas maneras de cómo podían prepararse en su adoración en familia. Pero también quería comentar de las hermanas que están solas a veces. Ayer escuchaba el comentario de una hermana que tiene 5 hijos y el esposo falleció. No sabía cómo hacer para seguir sola, pero dice que enseguida notó la ayuda de Jehová porque le proveía las cosas, o los mismos hermanos de la congregación le ayudaban a criar a esos chicos. Y hoy los 5 están en la verdad y, por ejemplo, los 2 varones son ancianos. Y lo crió ella sola, en la verdad, prácticamente. Muy bien, upeichaite, Mario. Excelente. Así que ya esa mi amita de párrafo, Dios, su ñande, mba'érepa iñimportante jaheka pe oportunidad ñañe'ẽ hag̃ua. Ehekákena oportunidad eñe'ẽ hag̃ua ne membykuérape Jehováre. Eñeha'ãmbaitékena siémpre eñe'ẽ porã ne membykuérape Jehováre ha emombe'u avei chupekuéra umi mba'e ha'e ojapómava nderehehápe. Ko'ýte iñimportanteterei ejapo upéva oiméramo la ne situasión nopermitíri ndéve estudia la Biblia káda semána ne membykuérandi. Cristina pe ermána ñañe'ẽ hague aje'i he'i, Heta vése ijetu'ueterei ore roreko hag̃ua oportunida rostudia hag̃ua oñondive. Upévare añeha'ãmbaite aaprovecha káda ves ke ikatu ajapo upéva. Sapy'ánte rosẽ roguata térã roho rojepasea kanóape, ha upéicha jave aaprovecha añe'ẽ hag̃ua chupe chupekuéra Jehováre, ha ha'e chupekuéra mba'eichaitépa iporã ikreasión. Upéi che membykuéra okakuaávo ohóvo, ambo'e avei chupekuéra ostudia hag̃ua la ostudia hag̃ua ha'eñoháme la Biblia. Eñeha'ãmbaitékena avei eñe'ẽ porã Jehová organisasiónre ha ermanokuérare. Ha iñimportanteterei avei eñe'ẽ porã umi ansiánore. Upéicha ne membykuéra oikotevẽ vove ajúda ndokyhyjemo'ãi oñemoag̃ui hag̃ua hesekuéra. Mba'e mba'épa ikatu avei ojapo eipytyvõ hag̃ua ne membykuérape oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre? Eh, Ayeleno Fabián. Bueno, podríamos buscar oportunidades para hablar con nuestros hijos de Jehová. Por ejemplo, eñeha'ãmbaitékena siempre eñe'ẽ porã ne membykuérape Jehováre ha emombe'u avei chupekuéra umi mba'e ha'e ojapómava nderehehápe. Ha avei, eñeha'ãmbaitékena avei eñe'ẽ porã Jehová organisasión-re ha ermanokuérare. Ha iñimportanteiterei avei eñe'ẽ porã umi ansiánore, upéicha ne membykuéra oikotevẽ vove ajúda ndokyhyje perdón, ndokyje ndokyhyjemo'ãi oñemo'ãgui hag̃ua hesekuéra. Muy bien, Ayelen, upeichaite. ¿Eh? Así que, sí, hermana Ana. Avei Jehová ovy'aiterei la okria hag̃ua la sykuéra, tuakuéra la osegíramo umi instruksión ha'e omoĩva la Bíbliape. Pórke he'iháicha Deuteronomio 6, 7, pues primeroite voi omoĩ la tuakuéra korasõme la iñinstruksión ha upéi he'i chupekuéra mba'épa ojapo va'erã ita'yrakuévare. Ohechauka porãiterei la iñimportantetereiha ha jajapóramo upéicha, ha'e opermiti ñandéve ñaaprende hag̃ua hendivekuéra ha upéicha avei ñambovy'a chupe ha javy'a ñande avei. Upeichaite, Ana. Muy bien, excelente. Jahechamiamína otro ejemplo ojapóva isy ko'ápe párrafo 11-pe ñamoñe'ẽmi ikatúramo. Eñeha'ãmbaitékena peiko hag̃ua py'aguapýpe pende rógape. Siémprekena eñeha'ã ehechauka hag̃ua ehayhuha ne ména ha ne membykuérape. Eñe'ẽ porã va'erã avei hese ha ehechauka errespetaha chupe. Iñimportanteterei avei embo'e ne membykuérape ojapo hag̃ua upéva. Upéicha eipytyvõta hína ne família kompletoitépe ojegueraha porã hag̃ua. Ha avei ifasilvéta ndéve embo'e hag̃ua chupekuéra Jehovágui. Epensamína José ehémplore, ha'e ningo oservi de prekursór espesiál Rumániape, ha omombe'u imitãrõ guare itúa oñemoĩ mbarete hague isýre ha ndoipotái ha'ekuéra oservi Jehovápe. Ha'e omombe'u ñandéve mama siémpre oñeha'ã va'ekue ikatu hag̃uáicha roiko py'aguapýpe ore rogapýpe. Ha amáske che túa ijarhél mamáme ha'e horyvéntema chupe. Ha sapy'ánte ohechakuaáramo chéve Ohechakuaáramo chéve ha che ermanokuérape ijetu'uha rorrespeta hag̃ua papápe, siémpre oremomandu'a la he'ívare Efesios 6, 1 al 3. Upéi ha'e oñepyrũ oñe'ẽ porã oréve papáre, ha orepytyvõ rontende hag̃ua rohayhuva'erãha chupe. Ojapo rupi péicha siémpre roiko trankílo ógape. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Santiago, capítulo 3, versículo 18. Eh, sí, Silvia, ñandumíta ikatúramo. Avei umi hénte ojogueraha porãva ótrondi oñeha'ã hína oĩ hag̃ua py'aguapy, ha upéicha rupi ha'ekuéra ojapo umi mba'e ihústova. Muy bien, gracias hermana en lectura. Porandu he'i, he'iháicha Santiago 3:18, mba'érepa eñeha'ãmbaite va'erã pe peiko hag̃ua py'aguapýpe pende rógape? Hermana Alviso. Siémprekena eñeha'ã ehechauka hag̃ua oehayhuha ne ména ha ne membykuérape. Eñe'ẽ porã va'erã avei hese ha ehechauka errespeta chupe. Ko'ã mba'e iñimportanteterei pórke a nuestros hijos se le graba más lo que hacemos que lo que decimos. O sea que el ejemplo es muy importante. Muy bien, upeichaite. Hermana, hermanita, sí, Ana. Claro, y siguiendo con el comentario también de Marinés, jahecha ko eh, José ejemplo-re. Ápe ha'e omombe'u ñandéve que itúva ndaha'éi va'ekue testigo, ha eh, i, ha'e ijarhél ajépa isýndi, pero eh, upéicharõ jepe isy horýnte eh, itúvape ha omomandu'a chupekuéra ha'ekuéra tekotevẽ eh, iñobediente, orrespetava'erã itúvape ha añetehápe ha'e peteĩ ome'ẽ chupe eh, tuicha ejemplo porque péicha ha'ekuéra ohecha que eh, ontende ohayhuva'erã itúvape ha upéicha eh, ha'ekuéra oiko tranquilo ógape ha seguramente eh, ovy'a. Exactamente. Muy bien. Excelente, Ana, Anita. Muy bien. Jahecháta el subtítulo oúva he'i embo'e ne membykuérape umi mba'e ejapóva rupive. Eunice omoĩ va'ekue peteĩ ehémplo iporãitereíva imemby Timotéope g̃uarã. Ha'e ningo katuete ombo'éne ra'e chupe ojeroviáramo Jehováre ohechauka va'erãha upéva. Ha Timoteo oiméne ohecha voi ra'e mba'éichapa isy ohechauka ojeroviaha ha ohayhuetereiha Jehovápe. Ha ohecháne avei ra'e isy ovy'aitereiha iservísiope. Oipytyvõpa ra'e Timotéope la isy ehémplo? Si, oipytyvõ. Ha apóstol Pablo ohechauka va'ekue upéva la he'i va'ekuére upe rire. Ha'e he'i kuri Timoteo ojerovia hague isy oipytyvõ rupi chupe. Ha upéva ndaha'éi kuri peteĩ kasualida, pórke Timoteo katuete ohecháne ra'e mba'eichaitépa isy omoĩ chupe ehémplo porã. Ha upéi ha'e osegi upéva. Upéicha avei ñane tiémpope oĩ heta ermána omoĩva ehémplo iporãitereíva hogapýpe. Ha upéicha rupi ikatu oipytyvõ imembykuérape ha iménape avei he'i'ỹre chupe mba'eve. Mba'éichapa nde avei ikatu ehupyty upéva? Ñamoñe'ẽmína ko'ág̃a ikatúramo Segunda de Timoteo, capítulo 1, versículo 5. Eh, sí, hermano eh, Martín. Chemandu'a mba'éichapa rejerovia tovakomoi'ỹre, péicha primeroite ojerovia va'ekue nde abuela Loida ha nde sy Eunice, ha che aikuaa porã peichaite avei nde resegiha rejerovia. Muy bien, gracias Martín iporãiterei nde lectura. Porandu he'i ohechukaháicha ñande Segunda de Timoteo 1, Mba'éichapa Eunice ejemplo oipytyvõ kuri Timotéope? Sí, Lorena, por favor. Ha Timoteo oiméne ohecha voi ra'e mba'eichaitépa isy ohechauka ojeroviaha ha ohayhuetereiha Jehovápe. Ha ohecháne avei ra'e isy ovy'aitereiha iservísiope. Oipytyvõpa ra'e Timotéope la isy ehémplo? Si, oipytyvõ ha apóstol Pablo ohechakuaa va'ekue upéva la he'i va'ekuére. Ha'e ningo Ha'e he'i Timoteo ojerovia hague isy oipytyvõ rupi chupe. Upeichaite. Muy bien, excelente. Sí, hermanito pape Máximo. Timoteo vio cómo la madre Eunice vivía feliz y contenta sirviéndole a Jehová, ¿no? Entonces tomó eso como ejemplo para impulsarse y querer servirle a Jehová para toda la vida, bautizándose. Muy bien, Máximo. Upeichaite. Excelente. Ya examinamína el párrafo 13, por favor. Eñeha'ãmbaitékena ekuida pe amista erekóvare Jehovándi. Katuete ningo nde rejapo va'erã heta sakrifísio ekuida hag̃ua ne membykuérare. Ha upearã eipuru heta tiémpo, pláta ha a vése ni ndererekói ha ejapo heta mba'e ani hag̃ua mba'eve ofalta chupekuéra. Péro eñeha'ãmbaitékena ani hag̃ua embotapykue ne amista Jehovándi oñekonsentraiterei rupi umívare. Iñimportanteterei ningo ndete eñemotiémpo eñembo'e hag̃ua, ejapo hag̃ua nde estúdio personál ha eho hag̃ua rreunionhápe. Ejapóramo ko'ã mba'e nde voi reñemoag̃uivéta Jehováre ha emoĩta peteĩ ehémplo iporãitereíva ne famíliape g̃uarã ha ermanokuérape g̃uarã. Mba'épa ejapo va'erã estudia porã hag̃ua ere, perdón, ekuida porã hag̃ua pe amista erekóvare Jehovándi? Mba'épa jajapo va'erã? Eh, familia Sosa. Heta familia cristiana niko oĩ ojepreocupaitereíva ifamiliakuérare, upévare oĩ ojesacrificáva hesehapekuéra, alguno oĩ voi ni siquiera ndopytu'uporãiva ha ojapóva hetave mba'e ani hag̃ua ofalta mba'eve chupekuéra. Añetehápe niko ndaivaíri jajepreokupa ñane familiakuérare pono ofalta chupekuéra mba'eve, péro avei ñañantendeva'erã ani hag̃ua upéva rupi jaju ñañekonsentraiterei ko'ã mba'ére ha ñambotapykue pe amista jaguerekóva Jehovándi. Siémpre niko las kósa jajapóramo con equilibrio iporãvéta katuetei. Péicha jajapóramo ñame'ẽta ehémplo porã tánto ñane familiakuérape ha ótro ñande rapichápe. Ha ndajaperdemo'ãi umi amista espirituál ha jasegi ñamantene pe amista Jehová ndive. Upeichaite, Emilio. Muy bien, Virgilio. Excelente. Sí, hermana Belén. Ha pe, pe clave oiápe en, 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 en Deuteronomio 6.6, donde dice ko'ã mba'e ha'éva ndéve, ko este día oĩva'erã ne korasõme. O sea que ñande eh, sykuéra heta veces ñamba'apoiterei ógape, heta veces okápe, y ñande, ñande trabajo ndopamo'ãi araka'eve, ajépa siempre jareko heta mba'e jajapo hag̃ua. Upévare, qué lindo este párrafo, ¿no? Para ocuparnos nosotros de nosotras mismas en cuanto a nuestra relación personal con Jehová, porque heta vece ikatu odebilita, porque ñamba'apoiterei. Upeichaite. Muy bien, excelente. Jahechamína tres ejemplos ko'ã ñane hermana-kuéra rembiasakuépe párrafo 14 ha 15. Jahechamína mba'épa he'i unos kuánto ermáno ha ermána imitãva oaprende va'ekue oservi Jehovápe ohechávo mba'eichaitépa isy ifiél chupe. Por ehémplo, Cristina membykuña hérava Eliana he'i, Ore ningo ndaikatúi va'ekue rostudia la Biblia papa oĩ aja ógape, péro mama núnka ndofaltái va'ekue rreunionhápe, ha che ahecharamoiterei va'ekue upéva. Ha upe tiémpope ndaikatúiramo jepe hetaiterei mba'e, ndaikuaáiramo jepe hetaiterei mba'e la Bíbliagui, iñehémplo chekonvense kóva ha'eha la verda. Che añandúma va'ekue voi upéva, inklúso heta tiémpo aha mbogue primera ves rreunionhápe. Peteĩ ermána hérava María katu omombe'u itúa heta vése okastigámi va'erãha chupekuéra oho haguére rreunionhápe. Ha'e he'i, Impresionánte mba'eichaitépa mama ipy'aguasu va'ekue. Che mitãrõ guare akyhyje va'ekue che rapichakuéragui ha ndaipotái oñeñe'ẽ vai cherehe. Upévare nañanimái ajapo heta mba'e. Péro ahechávo mba'eichaitépa mama ipy'aguasu ha siémpre omotenonde Jehovápe, upéva chepytyvõ avei chéve chepy'aguasu hag̃ua ha anivéma hag̃ua akyhyje ótrogui. Jahechamína avei peteĩ ermáno hérava Chao ehémplo. Ha'e he'i itúa oproivi hague chuguikuéra oñe'ẽ Jehováre térã la Bíbliare hógape. Ha'e he'i, Chesorprendeterei va'ekue mba'éichapa mama oñekompara, ha'e ningo oĩ kuri ojapo hag̃uáicha oimeraẽ mba'e ombovy'a hag̃ua papápe, péro la iñamista Jehovándi la núnka nomboykéi va'ekue. Muy bien, gracias, hermano. Porãiterei, muchas gracias. Porandu he'i ñandéve ko'ã mokõi párrafo-pe g̃uarã, mba'épa oaprende Eliana, María ha Joao experiencia-gui? Hermana Alviso. En el caso de Eliana, no, he'i que ndaikatúi oestudia la Biblia papa oĩ aja ógape, no? Pero ha'e ohecha siempre que la mamá nunca ndofaltái reunionhápe, no? Ha Eliana okomenta que iñejemplo che convence kóva ha'eha la verdad. Upévare el esfuerzo de su madre valió la pena, porque su ejemplo hizo mella en su hija. Upeichaite. Muy bien, hermano Valentín. Ha péa ko Eliana oñandu va'ekue he'i ke oñandu va'ekue ymaite guive oho mboyve reunionhápe jepe. Entonces jahecha upépe pe isy ovivi hague pe, pe verdad hekovépe ha upéva oñandu porãiterei la imemby kuña. Entonces jahecha mba'éichapa pe ñande ñañekomporta lája ikatu oñeimpregna ja'éramo upéicha pe ñane familiare ha ha'ekuéra ojapotante voi ndoguerekóiramo jepe upéva moméntope pe posibilidad. Upeichaite, Valentín. Muy bien, excelente. Porandu párrafo 16 he'i mba'éichapa ikatu ne ejemplo oipytyvõ umi ótrope. Mba'éichapa ikatu oipytyvõ. Familia Flores. No, me parece que no. Entonces, mba'éichapa ikatu ne ejemplo oipytyvõ umi ótrope. ¿Cómo no, hermano Ubaldo? Bueno, ko'ápe oñe'ẽ jey ñandére Eunice-re pe Timoteo sy, mba'éichapa Páblope omokyre'ỹeterei va'ekue iñehémplo, mba'éichapa ohekombo'e imembýpe. Upeichaite. Muy bien. Hacia hermano Humberto. Ha pe omyesakã ñande mba'éichapa 15 áño rire, el apóstol imandu'a gueteri mba'éichapa ijerovia mbarete akue Eunice, ha mba'éichapa pe ijabuela oipytyvõ Loida. Se nota que peteĩ hermana celosa espiritual oipytyvõ akue hógape, ikatúva guive ha siempre oreko en cuenta Jehovápe, porque ja'eháicha pe dicho he'i español-pe hína la peteĩ la ñane ñe'ẽ omongu'e la gente-pe, he'i, pero la ñane ejemplo ombotyryry, he'i. O sea que péicha la diferencia hína, ñande la ñane ejemplo ojekuaa porãrõ siempre obeneficiáta la ñane familia-pe. Ha koestedía jahecháma mba'éichapa upéva kuri. Exactamente, muy bien. Sí, hermano Martín. Claro, inclusive Eunice ejemplo-pe, omokyre'ỹterei no solamente Pablo, sino avei tuichaiterei oipytyvõ avei otro cristiano-pe upe tiempo-pe guarã. Upeichaite. Muy bien, excelente. Porandu 17 he'i, mba'épa ikatu rejapo epensáramo ijetu'uha hína ndéve eg̃uahẽ hag̃ua ne membykuéra korasõme? Mba'épa ikatu rejapo? A veces es muy difícil llegar al corazón de uno, entonces uno qué debería hacer? Mba'épa ikatu jajapo? Sí, hermana Gladys. Si pe párrafope he'i ñandéve nemandu'ákena tekotevẽtaha voi ehasa heta tiémpo emongakuaa porã hag̃ua ne membýpe. Ha ojehechaháicha umi divúhope he'i reñotỹramo peteĩ semílla ikatu hína ndereikuaái heñóitapa hína upéva. Ha eñeha'ãromante va'erã, eha'arõmante va'erã okakuaaraẽ oñepyrũ hag̃ua hi'a, he'i. Nde ndaikatúiramo jepe emongakuaa pe plánta esegímante va'erã errega ikatu hag̃uáicha okakuaa. Péicha avei en realida he'i ke ndaikatúiramo jepe eovliga chupekuéra oasepta hag̃ua umíva, si ikatu hína ejapo la oĩva guive entéro nde posivilidápe embo'e porã hag̃ua chupekuéra. Upeichaite. Muy bien. Ha justamente la jahecháva pe ta'angápe, no? El primero. Mba'épa ochuka pe primero? A ver si, hermano Humberto. Perdón, hermano Humberto, sí, Ramón, por favor. Sí, la primera ilustración se muestra justamente cuando se está poniendo la semillita, sí. Mamá enseñándole al niño de chiquito la verdad acerca de Jehová. En la segunda se muestra cómo realmente la mamá continuamente está regando esa semilla para que vaya creciendo y se vaya fortaleciendo. Y la última parte muestra cómo realmente ese trabajo arduo que tuvo la madre da su fruto a su debido tiempo. Exactamente, muy bien. Hermano Fernando. O sea, uno, nadie podemos como padre estar en el corazón de nuestros hijos, ¿verdad? Pero es muy distinto a no seguir generando las condiciones. Una semilla no sabe uno si va a ser buena o va a ser mala. Hay pruebas que se hacen, ¿verdad? Bueno, pero no está a nuestro alcance, pero sí uno puede abonar la tierra constantemente, demostrar el ejemplo, como decíamos, que ellos vean las conversaciones, lo que se vive en la casa. Entonces, esas son las condiciones en que los hijos en algún momento tomarán una decisión, para bien o para mal, pero por lo menos como padre uno está haciendo lo correcto, que es lo que Jehová quiere. Exactamente. Muy bien, hermana Ana. Ha he'iháicha Proverbio 22, 6-pe ñaentrenava'erã ha la ñaentrena hag̃ua ojekuaa la jarekova'erã paciencia la ñane membykuérare, michĩ guive tuicha peve. Ha upéva jajapo hag̃ua jahekava'erã pe discernimiento ojecitákuri anterior párrafo-pe Proverbio 25, umi gente ohekáva con discernimiento ikatúta oguenohẽ pe y pe pozo ipypykuetévagui. Sapy'ánte la ñane membykuéra korasõgui jatopa hag̃ua umi ha'ekuéra opensáva ñande ñañeha'ãva'erã isykuérava. Upeichaite, Ana. Muy bien. La ovaloraba jepe Jehová hína el esfuerzo de cada padre ha sy ojapóva, no? Ha upe mba'éichapa oñeha'ã. Upéi kakuaa rire ko, bueno, cada uno toma su decisión, pero Jehová ohecha pe esfuerzo que cada uno ojapóva, no? Jahecháta pe último subtítulo he'i, Ejeroviákena Jehováre ha'e katuete nepytyvõta. Ha porandu he'i, Mba'éichapa Jehová oipytyvõkuaa ne membykuérape oiko hag̃ua chuguikuéra iñamígo? Mba'éichapa Jehová ikatu oipytyvõ, hermana Alviso? El Salmo 11.4 dice que los ojos de Jehová examina, está muy atento a los hijos de los hombres. Upévare, lamentablemente, heta membykuérape oñemombyry Jehová. Ha'e ni mba'evéicharõ ndahesaramo'ãi chuguikuéra. Pero iñimportante he'i ko párrafo que si este jovencito michĩmi jepe ointeresa je'yha pe añetegua, pya'eterei Jehová va a acudir, porque lo que más quiere Jehová que vuelvan a su organización. Exactamente, muy bien. Hermano Martín. He'imahaguéicha Proverbio, ahí 15:23, hetaiterei veces, ikatu nenepytyvõ, ere hag̃ua ijustito, dice, la ha'ekuéra oikotevẽva ikyre'ỹ ha imbarete jey hag̃ua. Exactamente. Muy bien. Ko párrafo iporã punto clave kuri aja, porque Jehová he'i ohecha michĩmi ikorasõme peteĩ oĩ mombyry o alejado, ha'e oactuáta ikatu hag̃uáicha. Esi, hermano Humberto? Ha la iporã ko Salmos 11.4-pe ipyguapýva he'i mba'éichapa Jehová omaña hína ohecha hag̃ua mba'éichapa oĩ umi mitã ja'ekuaa aja, upeichaite. Ha mba'éichapa he'i ha'ete ku jepe oguata yke un tiempo, he'i ñande ñaĩ'arã pendiente, Jehová oĩ pendiente hesekuéra ha ohechakárõ peteĩ mínima señal he'iháicha pe actitud correcta oĩta katuete hína pe posibilidad Jehová orujývo chupe hógape. Ko ñande avei ñaĩ'arã pendiente como padres aja, ndaikatúi ñame'ẽ en ningún momento como peteĩ caso perdido-ma. Upeichaite, Humberto. Muy bien, excelente. Porandu párrafo 19 he'i, Mba'érepa ikatu reime segura Jehová nderayhuha? Cecilia, ikatúramo. El amor que siente Jehová no depende de las decisiones que tomen su hijo. Él ama porque usted lo ama. Muy bien, Kelly. Porãiterei ne comentario. Excelente, hermana Gladys. Claro, upeichaite, upévare pe párrafo osegi he'i, Oiméramo remongakuaa hína ne año ne membykuérape, nemandu'ákena Jehová ha'etaha chupekuéra g̃uarã peteĩ túa ha avei ndeprotehetaha ndéve. Ha upéva jahecha oñekumpliha Salmo 68.5-pe. Upeichaite. Muy bien. Así que el esfuerzo como papá, mamá, heta ñamba'apo jepa. Ñañotỹ, ha ñamongarrega, ha upéi okakuaa ohóvo, ha upéi og̃uahẽ edad-pe, ha avei que bueno, ya, ya pues peorvéma ñañe'ẽva'erã, mborayhúpe, ñagana chupekuéra, mbeguekatúpe, ha upéi llegama peteĩ momento que otoma ha'ekuéra decisión, ajépa. Una vez que otoma ha'ekuéra la decisión, hasýramo jepe ñandéve, a veces uno ya, bueno, Jehová mante oikuaa upe rire, allá, pero Jehová lo valoraba según ohechuka ñande ko artículo, que el esfuerzo ñande jajapóva como papá y mamá, pe ñane memby michĩ, ñande rajy michĩ, ta'ýra michĩ guive, okakuaápe ha upéva lo valoraba ha'e. Ha siempre ñanepytyvõta jajapo hag̃ua cualquier cosa ñaipytyvõ hag̃ua ñande rajykuéra o ñande ra'ykuérape, no? Mba'éichapa umi sy ikatu ñaporandúta ko'ã tres porandu oĩ al final, he'i mba'éichapa umi sy ikatu ombo'e imembykuérape umi mba'e he'íva rupive. Jahechákuri, ae si eh, ay, José Blas era. Sí. Siempre se nuestro Jehová, eh, nuestro papá nos enseña de Jehová. Muy bien, Elenita, excelente. Y por ahí te viene el comentario, hermano Valentín. Upeichaite, porque pe sy he'íva rupive ha'éramo peteĩ comentario positivo, ha'éramo peteĩ momento oportuno, ha'e katuete ikatu ohechauka ifamiliape mba'éichapa oñekomportavarã, mba'éichapa pe he'íva rupive, mba'éichapa he'i umía ohechauka hína peteĩ ejemplo neporãva ikatúva upe rire pe imemby osegi. Upeichaite, Valentín. Muy bien. Mokõiha he'i mba'éichapa umi sy ikatu ombo'e imembykuérape umi mba'e ojapóva rupive. Eh, Justina. Gracias, Tito. Ha jahechaháicha ñanemandu'ava'erã Eunice ejemplo-re, ha'e orekova'ekue pe fe constante ikatu hag̃uáicha ha'e ome'ẽ educación imembýpe Ñandejáragui. Upévare pe apóstol Pablo ndahesarái akue ha'e imandu'a hese todo el tiempo mba'éichapa oreko pe profundo fe hese. Upéva rehe ñanemandu'a upéicha rehe ikatu hag̃uáicha avei ñande ñatoma una buena decisión ñambo'e jave ñane familiakuérape. Upeichaite, Justina. Muy bien, excelente, hermano Jesús. Los niños hacen cosas buenas y cosas malas. A veces con las malas siempre uno lo corrige porque, pero también cuando hace las buenas sería bueno comentárselo, qué lindo, qué bien, felicitarlo. Lógicamente no todo tiene que ser negativo. Upeichaite, muy bien. Por último, he'i mba'éichapa ikatu umi sy ikatu oipytyvõ ohechauka ojeroviaha Jehováre. Eh, sí, Lorena. Siempre jahechaukava'erã jahayhuha Jehovápe ha ha'e ñanderayhuháicha. Muy bien, Lorena, upeichaite. Sí, hermano Osvaldo. Ha jahechákuri heta ejemplo umi sy orekóva iména ndaha'éiva ojeroviáva Jehováre ha ijetu'u chupekuéra, péro ha'e siémpre ipy'aguasu ha ojerovia Jehováre ha péicha ohechauka heta imembykuérape kuri de ke mediánte ke ojerovia Jehováre imembykuéra orekóva pe ejemplo ikatu hag̃uáicha ojerovia Jehováre. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien. Hermana Ana. Ohechaukaha ñande ko párrafo iporãiterei porque oheja ejemplo. Jehová ykére emba'apóramo entéro mba'e iporã porque orekóramo jepe la oposición hogapýpe, ha'e la sy ombo'e la imembykuérape ohayhu hag̃ua Jehovápe ha oobedese hag̃ua la ituakuérape. Ha entonces upéicha ojapóramo seguramente que ovy'áta ha avei sin, sin ninguna palabra ikatu ojogua la iménape. Upeichaite. Muy bien, excelente. Muchas gracias por su comentario iporãiterei cada uno pene preparación, hermano-kuéra Zoom-pe avei, así que oguerohory por los comentarios. Ñamohu'ã hag̃ua entonces ñande aty ko arapegua, poinvita ikatúramo japurahéita oñondivepa, ñande purahéi ryru número 134, ipyendáva hína Salmo 127, 3 al 5, ha he'i umi mitã ha'e Jehová regalo. Ha upéi ñane hermano Jesús Ordóñez omohu'ãta ñande ñembo'épe. Umi. Oñembo'e Ñandejára. Jehová bendito, Señor soberano, toñemarangatu nde réra y omereceiterei Jehová por tu bondad tan grande, misericordia y paciencia de todos los tiempos, Jehová, que has tenido para con la humanidad, la rebeldía, el dolor, el sufrimiento, y que te has mantenido atento a bendecir a los que realmente te sirven, Jehová. Estamos muy agradecidos por las experiencias que vamos adquiriendo y por el saber, Jehová, que tú siempre estás dispuesto a ayudar y también a estar al lado de aquellos que realmente la gran necesidad o otras cosas que sugieren que se cuide y que podemos ser ayudantes. Así como recibimos ayuda, que aprendamos a ayudar, Jehová. Porque realmente en este tiempo es una gran necesidad que aprendamos a cuidarnos cada uno, pero también a cuidarnos como congregación, a cuidarnos como pueblo y siempre estar dispuesto en las necesidades, en las circunstancias o en las situaciones, porque eso es lo que tú deseas, Jehová, que seamos herramientas útiles, que tengamos valor en tus manos para hacer lo bueno y para ser ejemplos y también para ser mejorados, porque también necesitamos ajustes, necesitamos ayuda, pero también necesitamos que se nos corrija a veces, y eso es lo lindo, que aceptemos y que tengamos en cuenta, Jehová, que la corrección tuya es por amor y por justicia para que enderecemos nuestra senda, Jehová. Te damos las gracias, bendito Padre, de tantas cosas buenas que tenemos, como todo este tiempo de enseñanza, también tenemos la asamblea, y que resulte también en alabanza a tu nombre, y que saquemos provecho y que nos des corazón para saber entender y poner cuidado en las cosas, Jehová. Romog̃uahẽ nde réra, Jesucristo rupive, taupéicha. Hola, hola, mba'éichapa. Buenas. Hola. Mba'épa la ka'aru hína. Hola. Hola, ¿cómo andan? ¿Qué dicen? ¿Qué tal? ¿Todo bien? Todo tranquilo, Jorge. Hola, ¿qué Por lo menos tal? pudimos, por lo menos pudimos estar por Emilio. Hola, Justi. Hola para todos. Saca ahí la luz. Hola. No, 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 mi cara. Hola, mba'éichapa. Mal aporte. Saludos, Emilio. Todo bien. Diego Jacinto, mal aporte. Donato. Mba'éichapa, saludos.